Патӑрьел районӗнчи Первомайскире йӑлана кӗнӗ республика шайӗнчи ӑмӑрту иртрӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе СССР тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗ, Пӗтӗм тӗнчери универсиада чемпионӗ, тӗнче кубокӗн кӗмӗл призерӗ, утас енӗпе виҫӗ хут тӗнче рекордне ҫӗнетнӗ Александра Деверинская парнисене ҫӗнсе илессишӗн 280 ытла чупакан тупӑшӑва тухрӗ. Аслӑ Арапуҫ ҫӗрӗ ҫине кашни кӗркуннех йышлӑ спортсмен пуҫтарӑнать. Сумлӑ ентешӗн Александра Деверинскаян парнисемшӗн тупӑшма хальхинче те Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкартан, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски, Шӑмӑршӑпа Патӑрьел районӗсенчен вӑйлӑ чупӑҫӑсем килнӗ. Ӑмӑртӑва уҫнӑ май чи сумлӑ хӑна хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунса ҫамрӑксене халал пачӗ. Яланах пӗрне-пӗри спортра, вӗренӳре пулӑшса пырӑр. Вара сирӗн хӑвӑрӑн та ҫул ҫинче яланах ҫул уҫӑлса пырӗ. Яланах пӗр-пӗри ҫитӗнӳсемшӗн, юлташсен ҫитӗнӳсемшӗн савӑнӑр. Вара сирӗн пурнӑҫра нумай-нумай юлташсем пулӗҫ. Тепӗр хут сире ҫитӗнӳ сунатӑп. Пирӗн сирӗнпе мухтанмалла пултӑр. Патирел ятне ҫӳлелле ҫӗклемелле пултӑр сирӗн. Кашни старта тухмассерен эп ҫапла шутлаттӑмччӗ. Хам ял ятне ярас марччӗ, Патирел ятне ярас марччӗ тесе. Александра Деверинская юлашки вӑхӑтра Шупашкарти коопераци институтӗнче ҫамрӑк ӑрӑва физкультурӑпа, спортпа туслашма вӗрентнӗ. Аслӑ шкулти ӗҫтешӗсем ӑна кашни пуҫарура пулӑшма хатӗр. Ӑмӑртӑва унтан физкультурӑпа спорт кафедрин ертӳҫи Николай Шашкин та килнӗ. 23-мӗш хут иртет вӑл халь пирӗн ҫӗр ҫинче. Чӑнах та эпир Александра Тимофеевна питӗ ҫавӑн пек кӗтсе тӑратпӑр ҫак мероприятие ирттерме. Шкул ачисем савӑнсах хутшӑнаҫҫӗ ҫак мероприятинче. Первомайскинче, Первомайски территоринче иртекен мероприятинче нумай пулас пысӑк спортсменсем хӑйсен вӑхӑчӗсемпе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Тупӑшӑва чи малтан 13 ҫула ҫитичченхи арҫын ачасемпе хӗрачасем тухрӗҫ. Малти виҫӗ вырӑна икӗ ушкӑнра та Патӑрьелсем ҫӗнсе илчӗҫ. Арҫын ачасем хушшинче пӗрремӗш Шӑмӑршӑ районӗн ҫамрӑк спортсменӗ пулчӗ. Унтан ӳсӗмне кура 14-17 ҫулхи хӗрсемпе каччӑсем, 18-39 арҫынсемпе хӗрарӑмсем, 50-59 тата 70 ҫула ҫитичченхи 70 урлӑ каҫнӑ спорт ветеранӗсем уйрӑммӑн ӑмӑртрӗҫ. Вӗсем 500 метртан пуҫласа виҫӗ ҫухрӑм таран чупрӗҫ. Командӑсем хушшинче малти вырӑна Первомайски, иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗшне Турханпа Патӑрьел шкулӗсем ҫӗнсе илчӗҫ. Александра Тимофеевна вара вӗсем ҫине пӑхса спортри хӑйӗн пирвайхи утӑмӗсене аса илчӗ. Унӑн пӗрремӗш тренерӗ Мевлет Хабибуллович Зейнетдинов та кунтах. Кайран эпир республика шайӗнче ирттерекен кроссра унччен ӗнтӗ каланӑ калатчӗҫ профсоюзный кросс хаҫат хаҫачӗшӗн Правда хаҫачӗшӗн ячӗпе. Унта та вӑл шкул ачисем хушшинче ҫуран чупассипе пӗр километра чупса призерсен шутне кӗнӗ. Кайран 2 километра чупнӑ, 2 километра вӑл республикӑра выляса илчӗ. Республика шайӗнче кӑна мар, ӑна сбора илме тытӑнчӗҫ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем хаклӑ парнесене тата спорт министерствин медалӗпе дипломне тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.